mbuo duqv juangc jienv hoqc taux siec nyungc sienx zorpc sienx dorngc nyei. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, mbuo Iu-Mienh aah, mbuo sienx zorpc nor, weic zuqc mbuo dorh zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei jauv fai dorh zinh ndaangc mbuo sienx zienh nyei jauv daaih zorpc zuqc sienx Tin-Hungh nyei zien leiz. Wuov deix ziouc bun mbuo sienx dorngc Ging-Sou mienh nyei hnangv nor. Se daaih gorngv mbuo gorngv sienx zorpc sienx dorngc, maaih camv nyei sienx dorngc weic zuqc ninh mbuo mv hiuv. Maaih camv nyei ninh mbuo sienx dorngc weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou. Mv baac maaih deix mienh aah, ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou, mienh gorngv Ging-Sou mengh nyei bun ninh mbuo nyei, mv baac ninh mbuo mv oix ei Ging-Sou daaih ninh mbuo sai sienx dorngc. Sienx dorngc nyei mienh aah, hnangv naaiv gorngv mv haih ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv haih ziangh horpc Tin-Hungh nyei eix. Se gorngv mbuo sienx dorngc Ging-Sou naaic hnangv nor oc. Weic naaiv oc, mbuo mienh oc, mbuo sienx zorpc weic mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo mv guangc nzengc loz-hnoi nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx Yesu mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Mv baac mbuo Iu-Mienh camv nyei sienx zorpc naaic weic zuqc mbuo mv guangc nzengc loz nyei benx siang-zeix daaih nyei. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo mv baac zuqc hnangv nor gorngv, hnangv nor zoux, mbuo sienx zorpc hnangv nor. Sienx fim nyei jauv naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv oc, sienx Yesu mienh naaic, sienx fim nyei jauv naaic mv haih dauh daaih zorpc. Naaiv jienv gorngv sienx fim jauv naaic mv haih dauh daaih zorpc. Naaic dieh nyungc mbuo haih zorpc daaih, lai-hnaangx mbuo haih zorpc jienv nyanc naaic duqv nyei, jaa-sic mbuo haih zorpc jienv longc naaic duqv nyei. Mv baac sienx fim nyei jauv naaic mbuo mv haih dauh daaih zorpc, gengh mv haih oc. Ziouv ganh gorngv mengh nyei oc, jienv jiex wuov diuh lingc oc, da'yietv jiex diuh lingc gorngv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maaih eix leiz gorngv mv dungx sienx zorpc. Zien caux jaav naaic mv haih zorpc, zuqc caux dorngc naaic mv haih zorpc, njang caux hmuangx naaic mv haih zorpc. Sienx zorpc oc nyei jauv naaic mbuo buatc sienx aav lamh zuqc nyei caux zuqc nyei naaic mv haih oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, domh sic naaic camv nyei naaic, mienh naaic ninh mbuo mv zaah longx Ging-Sou liuz, ninh mbuo mv zaah longx Ging-Sou liuz, ninh mbuo mv hiuv duqv nyungc zien oc. Liuz ninh mbuo ziouc mv hnangv wuov Mbe^li^o jiu-baang nyei mienh nor, ninh mbuo muangx doz jorm hnyouv nyei, mv baac nzuonx mingh ninh mbuo mv zaah liuz nor, ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nor ziangh haaix nor zoux, ninh mbuo mv samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien nyei. Sienx Yesu mienh nor mbuo gengh zuqc jienv nyei camx duqv cuotv oc. Mv daan gorngv zien caux jaav nyei, mv baac zien caux aav lamh zien nyei. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc. Mbuo Iu-Mienh aqc duqv nyei naaiv naaic benx discernment, benx duqv maaih cong-mengh samx nyei. Heuc Ziouv nyei mienh naaic, mbuo mv haih dongh dangh heuc zienh oc. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Sienx Ziouv nyei mienh naaic mv haih dongh dangh doix-dekc taux Ziouv nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou naaic mengh nyei. Yesu zoux Ziouv naaic, mbuo buatc taux mbuo mv haih zunc ninh zoux bou. Mbuo hoqc taux jiex daaih naaic hnangv nor oc. Yesu zoux Ziouv mv zeiz zoux mbuo nyei bou. Zien nyei oc, hnangv nor nor mbuo daux gaux naaic, mbuo daux gaux tov ei Ziouv nyei eix, mv zeiz ei mbuo nyei eix. Mbuo jiex daaih mbuo duqv hoqc taux naaic hnangv nor oc. Mienv nyei hungh naaic benx dauh dauh mienh dongh ninh sienx zorpc sienx dorngc wuov dauh. Yiem Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'5 yiemc mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomc zaangc nyei ga'naaiv, naang gauh guaix jiex, gauh guv guaix jiex. Naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc wuov norm huingx gu'nyuoz m'zungh biouv nyei fai oc? Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam, haaix zungv nyanc duqv nyei, mv zungh mv duqv nyanc, weic bun biux mengh gorngv ninh mbuo zuqc muangx waac. Wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, Yiem huingx gu'nyuoz zungh zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yiem mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc. Zeiz nyei orqc. Mv baac mbuo buatc ninh jaa ninh gorngv, Liemh maiv dungx muoqv. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo zungv daic aqv. Zeiz nyei. Naang gorngv mbuox m'sieqv dorn, Meih mbuo mv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Doix-doix mbuo buatc sienx zorpc sienx dorngc naaic, ninh mbuo zaangc zienh mienh ninh mbuo oix hnangv Tin-Hungh. Mbuo buatc mienv orqc, oix zueiz gauh hnangv Tin-Hungh. Se daaih zuqc zunc cuotv. Dauh doix mienh orqc, ninh mbuo sienx dorngc naaic, mbuo buatc ninh mbuo oix hnangv Tin-Hungh wuov nor. Mbuo buatc taux Saadaan mienv nyei hungh naaic, mbuo buatc ninh pienx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc taux ninh mbuox m'sieqv dorn, ninh gorngv nyanc liuz mv daic. Tin-Hungh gorngv nyanc liuz daic, ninh gorngv nyanc liuz mv daic. Se gorngv meih sienx dorngc, meih mv haih ziangh horpc Tin-Hungh. Tin-Hungh zungv mbuox jiex nyei orqc, Aa^ndam nyei, ninh hiuv duqv nyei. Mv daan gorngv ninh hiuv duqv hnangv, mv baac ninh corc aengx jaa deix. Se gorngv dauh m'sieqv dorn ninh sienx Tin-Hungh nyei waac, mv nyanc, mv zuqc nduov nor, mbuo buatc orqc, ganh nyungc nyei. Mv baac mv daan hnangv, ninh zungv jaa. Ging-Sou yaac gorngv jienv mbuo mv duqv jaa Tin-Hungh nyei waac. Mv daan ninh nyanc liuz hnangv orqc, mbuo buatc taux ninh gaeqv daaih yaac bun ninh nyei nqox nyanc fih hnangv nyei. M'sieqv dorn zuqc mienv nduov oc, m'jangc dorn ninh ginv nyanc, ninh ganh zorqv daaih nyanc. Mbuo buatc taux jienv nyei, ih jaax hnoi yiem mbuo nyei lungh ndiev oc, yaac hnangv naaiv fih hnangv nyei. Ziouv nyei waac naaic yiem Ging-Sou naaic mengh nyei oc, mengh nyei yiem naaiv Ging-Sou. Mv baac mienv oc, mv baac mienv yaac maaih mienh aaux Ziouv nyei waac, pienx Ziouv nyei waac, nduov dongh mv hiuv zien leiz nyei mienh, mv zaah zien leiz nyei mienh. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo dorh Ging-Sou daaih njaaux zorpc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo sienx zorpc, liuz ninh mbuo sienx dorngc. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, sienx zorpc sienx dorngc nyei hoc-dauh gorngv taux buoqc zaangc. Buoqc zaangc nyei jauv, mv zeiz zoux leiz-baaix. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo buoqc zaangc mv zeiz zoux leiz-baaix jienv nyei. Yie longc ziangh hoc zaah taux norm hoc-dauh camv nyei oc. Buoqc zaangc mv zeiz zoux benx leiz-baaix. Naaiv benx yietc nyungc sienx zorpc oc, mbuo mienh sienx nyei. Corc mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh Singx Nzung Sou 96 zaang oc, mbuo mangc taux hnangv nor. Singx Nzung Sou 96 zaang da'yietv yiemc mingh taux 13 yiemc, yie doqc camv nyei. Liuz dangh yie daaih porv mengh mangc taux buoqc zaangc hnangv haaix nor, mienh zoux leiz naaic hnangv nor oc. Buoqc zaangc oc, gorngv taux Singx Nzung Sou 96 zaang da'yietv yiemc mingh taux 13 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh naaic duqv nyei, yie doqc fai mangc jienv mbuo Ging-Sou oc, yie doqc mbuo mangc jienv. Ninh gorngv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Lungh ndiev oix zuqc baaux nzung bun Ziouv, baaux nzung bun Ziouv, baaux ceng ninh nyei mengh. Hnoi-hnoi zunh yaangh yiem ninh nyei njoux en, yiem maanc guoqv zunh yaangh ninh nyei njang-laangc, yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Weic zuqc Ziouv se hlo haic, horpc zuqc camv-camv nyei ceng, oix zuqc taaih ninh gauh camv maanc zienh. Weic zuqc zuangx fingx nyei yietc zungv zienh benx miuc-fangx hnangv, mv baac Ziouv zeix lungh. Maaih njang-laangc caux hangh daauh yiem ninh nyei nza'hmien, yiem ninh nyei singx dinc bun cing ninh maaih qaqv yaac nzueic haic. O maanc fingx mienh aah! Oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv nyei njang-laangc caux qaqv. Oix zuqc ceng Ziouv puix ninh nyei njang-laangc nyei mbuox, dorh fongc horc nyei ga'naaiv daaih bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gu'nyuoz. Zaangc Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc cing-nzengc. Zaangc Ziouv ziangh hoc oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Lungh ndiev mienh aah! Oix zuqc sin zinx jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yiem maanc guoqv mbu'ndongx oix zuqc gorngv Ziouv zoux hungh, baamh gen liepc duqv wuonv, maiv maaih haaix nyungc haih ndanc duqv dongz. Ninh yaac oix baengh fim nyei siemv maanc fingx. Lungh aah! Oix zuqc njien-youh. Ndau aah! Oix zuqc orn-lorqc. Koiv caux yiem koiv nyei yietc zungv ga'naaiv oix zuqc zoh-zox nyei mbui. Lingh deic caux yiem lingh deic gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv oix zuqc njien-youh a'hneiv. Wuov zanc lomc zaangc nyei yietc zungv ndiangx ziouc njien-youh nyei baaux nzung yiem Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc ninh oix daaih siemv lungh ndiev. Ninh oix baengh fim nyei siemv baamh gen, yaac longc ninh nyei zien leiz siemv maanc fingx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo cingx daaih mangc muonc Ging-Sou oc. Mbuo hnangv nor zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo mv zeiz zoux benx leiz-baaix hnangv nyungc. Ziouv aac, yie mbuo buoqc zaangc meih, weic zuqc meih puix duqv yie mbuo ceng. Tov Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien. Ziouv aac, yie mbuo nyei hnyouv gueic njiec fai mv gueic njiec, meih ganh hiuv duqv hnangv. Maaih camv nyei yie mbuo cingx mborqv gueic njiec mienh buatc nyei, mv baac yie mbuo nyei hnyouv gueic njiec yiem Ziouv nza'hmien naaic, Ziouv ganh hiuv nyei. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo longc yie mbuo nyei hnyouv yaac ei zien leiz buoqc zaangc. Se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv zien leiz, yie mbuo mv haih zaangc zien wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Zorqv yie mbuo ganh, Zaangc Diex, hnangv meih nyei waac mengh nyei mbuox Baulo, heuc yie mbuo zorqv yie mbuo ganh fungx bun Ziouv hnangv ziec nyei ga'naaiv. Mv gunv gorngv yie mbuo maaih maengc nyei, mv baac Zaangc Diex, bun meih dongh meih oix yie mbuo zoux nyei, Zaangc Diex, mv zeiz dongh yie mbuo oix zoux nyei. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac ih hnoi, Zaangc Diex, bun yie nyei nzuih gorngv nyei waac mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei Ging-Sou. Mv daan hnangv, tov Ziouv Singx Lingh tengx yie goux jienv nyei mbietc, Zaangc Diex, bun yie gorngv nyei kuv fienx, bun mienh haiz, bun ninh mbuo m'normh haih zipv kuv fienx, yaac bun ninh mbuo haih jorm hnyouv a'hneiv kuv fienx liuz bun ninh mbuo yaac haih douc kuv fienx bun taux dongh mv gaengh haiz jiex kuv fienx nyei mienh. Weic kuv fienx nyei domh qaqv se haih njoux yietc zungv zuiz-mienh. Zaangc Diex, yie mbuo bangc taux kuv fienx, yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc zueiz jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx zoux yie mbuo domh sai mienh tengx yie mbuo. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie gengh daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yie yaac bangc Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux hnangv, Zaangc Diex. Cuotv liuz Yesu nyei mbuox maiv maaih ganh norm mbuox bun baamh mienh haih duqv njoux. Weic naaiv yie dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Kungx Ging-Sou hnangv, kungx Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac haih mbuox mbuo gorngv taux gorngv hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh, hnangv nor ceng Ziouv, hnangv nor taaih Tin-Hungh. Ging-Sou naaic mengh nyei mbuox sienx Yesu mienh hnangv haaix nor zien-zien zaangc Tin-Hungh. Mv zeiz oc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, fai gorngv nyungc-nyungc mbuo gorngv nyei naaic benx buoqc zaangc, fai gorngv benx zaangc Ziouv oc. Mv zeiz nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic Tin-Hungh zipv nyei aqv. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Maaih deix mienh gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo mingh zaangc Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic Tin-Hungh zipv nyei. Yie oix bun mbuo mangc oc, daauh laanh mienh, daauh laanh mienh oc, cuotv seix naaiv baamh gen ninh zoux nyei, ninh buoqc zaangc nyei Tin-Hungh mv zipv. Yiem wuov Tin Deic Douh Sou da'feix zaang da'feix yiemc taux da'hmz yiemc ninh gorngv, Aa^mben dorh deix yiem ninh nyei ba'gi yungh guanh gu'nyuoz nyei dauh dauh, dauh toi dorn caux ba'gi yungh nyei hmei daaih fongc horc Ziouv oc. Ziouv buangv hnyouv Aa^mben caux ninh fongc horc nyei ga'naaiv. Mbuo buatc Aa^mben mingh zaangc Ziouv, mingh fongc horc Ziouv, Tin-Hungh a'hneiv zipv nyei. Mv baac Kaa^in ninh fongc horc nyei ga'naaiv Tin-Hungh maiv buangv hnyouv aqv. Kaa^in ziouc qiex jiez haic, hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei. Zorqv mbuo doqc jienv mingh mbuo hiuv duqv nyei oc. Ninh mv daaih gorngv qiex jiez hnangv, Tin-Hungh gorngv heuc ninh goiv hnyouv hnangv. Ninh oix zuqc seix oc, sienh mienv yiem jienv meih laatc gaengh aqv oc. Oix seix ninh aqv, heuc ninh goiv hnyouv, ninh mv goiv hnyouv, daaux nzuonx corc mingh daix ninh youz. Aa^mben oc caux Kaa^en naaic mv deix i muoz-dorn oc, mbuo buatc ninh mbuo dorh ga'naaiv mingh fongc horc Tin-Hungh, fai gorngv ninh mbuo mingh zaangc Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc taux Kaa^en oc, ninh gorngv, Yie oix fongc horc haaix nyungc baac, yie naaic zoux ndeic nyei mienh. Haaix nyungc yie oix fongc horc, sueih binc yie ei nyei hnyouv fongc horc. Maaih mienh zaangc Tin-Hungh hnangv nor nyei, yie oix zaangc Tin-Hungh aac, sueih ei nyei hnyouv zaangc, mv zeiz ei Tin-Hungh nyei eix zaangc Tin-Hungh. Ninh mv ei Ziouv nyei hnyouv buoqc zaangc hnangv Aa^mben nor ei Tin-Hungh nyei hnyouv buoqc zaangc. Sienx Yesu mienh oc, mv zien-zien buoqc zaangc, mv baac zoux leiz-baaix maaih camv yaac hnangv nor. Mv bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, mv baac zoux benx guenx, zoux benx leiz mingh hnangv. Ninh mbuo ziouc piatv Tin-Hungh nyei zien eix leiz taux buoqc zaangc Ziouv nyei. Weic zuqc ninh mbuo norm-norm taux buoqc zaangc ziouc ninh mbuo zungv corc mv gorngv taux buoqc zaangc aqv nor, gorngv mingh zoux leiz-baaix nor hnangv. Ninh mbuo gengh mingh zoux leiz liuz hnangv. Mv baac buoqc zaangc naaic, zorqv mbuo mangc taux buoqc zaangc naaic norm-norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mbuo bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo mv zeiz zoux benx leiz. Mbuo buatc taux zoux leiz nyei mienh, ninh mbuo zoux yietc nzunc liuz ziangx hnangv nor hnangv, ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix. Zien-zien nor dongh joux waac mv baac mbuo mienh faan dorngc mingh. Yiem Ging-Sou naaic mv maaih joux waac orqc. Ninh nor mbuo mienh nor zorqv mbuo zaah nor daaih ninh mbuo faan dorngc mingh hnangv. Zien-zien buoqc zaangc naaic mv zeiz mv daan gorngv baaux nzung, mv daan gorngv daux gaux. Hnangv Hipv^lu Sou ninh hnangv nor gorngv, Hipv^lu Sou 12 zaang 28 yiemc ninh hnangv nor gorngv taux buoqc zaangc, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh, yaac zaangc ninh horpc ninh nyei hnyouv, gamh nziex ninh, taaih ninh. Buoqc zaangc naaic hnangv nor orqc. Mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh njoux mbuo daaih. Mbuo daaih naaiv ceng ninh, longc mbuo nyei nzung, longc mbuo nyei daux gaux, longc mbuo nyei normh ceng ninh. Mv baac gauh jienv jiex naaic, mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo zaangc duqv horpc, mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh mbuo daaih naaiv, liuz mbuo zaangc ninh horpc ninh nyei hnyouv, weic zuqc mbuo gamh nziex ninh, mbuo taaih ninh. Hnangv nor, Janx-Gikc waac naaiv, zaangc mv joux waac nor, gorngv taux zieqv duqv Tin-Hungh puix duqv ziouc fu-sux horpc ninh nyei hnyouv. Zaangc joux waac hnangv nor, mbuo gamh nziex ninh, mbuo taaih ninh. Gamh nziex naaic mv zeiz maiv doic. Gamh nziex naaic mbuo taaih oc, hnangv mbuo nyei dorn caux mbuo nyei, caux die nor. Mbuo nyei dorn naaic mv zeiz gorngv ninh gamh nziex mbuo maiv doic mbuo nyei, mv zeiz hnangv nor. Mv baac ninh taaih mbuo weic zuqc ninh hnamv mbuo, ninh muangx mbuo nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei mbuo buatc taux oc, buoqc zaangc nyei mienh naaic ninh mbuo zieqv duqv oc, zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv ziouc taaih ninh mbuo, weic zuqc ninh oc, wuov zuqc hnoi hnangv nor, zuiz-mienh zieqv duqv oc, ninh mbuo zieqv duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh njoux ninh mbuo, ninh mbuo zipv cing-nzengc nyei maengc yiem Yesu Giduc daaih. Liuz ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo buoqc zaangc ninh, ninh mbuo mbuoqc ninh, ninh mbuo zipv Yesu njoux ninh mbuo oc. Mv daan hnangv oc, weic zuqc ninh mbuo zipv yietc liuz nyei maengc nyei mienh, ninh mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh en zingh liuz, ninh mbuo gengh zaangc horpc Tin-Hungh. Maiv maaih haaix dauh mienh gorngv gengh zien zieqv duqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo nyei mienh, ninh mv oix buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo haiz mienh gorngv camv oc, yie mbuo oix sienx Yesu lorqc, mv baac mv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaic mv haih oc, naaic doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh naaic ninh puix duqv mbuo buoqc zaangc, mv zeiz zoux leiz-baaix hnangv. Yie hiuv duqv zinh ndaangc mbuo gox baan mienh nor, mbuo hnangv nor gorngv oc, weic zuqc mienh faan daaih liuz nor, mbuo zuotc jienv gorngv hnangv. Mv baac Zong-Guoqv waac buoqc zaangc yaac mv zeiz zoux leiz-baaix. Mbuo buatc taux ih zanc taux naaic Zong-Guoqv waac naaic maaih ziex setv, mv baac naaic leiz-baaix naaic gox baan mbuo mingh zoux leiz naaic benx leiz oc, mv baac mbuo mingh baaix Tin-Hungh nor, baaix naaiv daaih zuqc lorqc. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Weic Tin-Hungh oc, weic Tin-Hungh zoux nyei gong oc, weic Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo buoqc zaangc. Buoqc zaangc naaic mv joux waac naaic maaih eix leiz gorngv gueic njiec fai gorngv mbaapv njiec ndau baaix weic zieqv duqv Tin-Hungh puix duqv. Mv baac mv zeiz mbaapv yiem cing-mborqc. Mv zeiz mbaapv yiem cing-mborqc, mv baac mbaapv njiec yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuoqc Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv naaic nyunc muangx Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv naaic nyunc bun Tin-Hungh gunv oc. Gauh jienv jiex naaic hnangv yie gorngv, mv zeiz cing-mborqc gueic njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv gueic njiec yiem Ziouv nza'hmien. Weic mbuo buoqc zaangc oc, buoqc zaangc nyei mienh naaic nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv nza'hmien zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Hnangv oc, ih ndorm mbuo daaih taux naaiv oc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, mbuo haih tauv qiex, mbuo haih baaux nzung, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex. Diemv-diemv qiex mbuo haih tauv naaic, mbuo horpc zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih mingh haih daaih weic Tin-Hungh. Diemv-diemv qiex nyei Tin-Hungh bun mbuo daaih, mbuo ziangh fai daic yietc diemv qiex hnangv. Hnangv naaiv nor mbuo haih tauv qiex daaih ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en zingh. Mbuo jangx taux ninh nyei en bun mbuo haih ceng Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo maaih qiex mbuo gengh ceng Tin-Hungh. Yesu gorngv oc, zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic, oix zuqc longc hnyouv ei zien leiz zaangc. Yo^han Sou 4 zaang 24 yiemc. Yo^han Sou 4 zaang 24 yiemc naaic, mbuo mienh nyei Ging-Sou yaac faan dorngc mingh oc. Mbuo mienh nyei Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh, longc Singx Lingh oc, longc zien leiz zaangc Ziouv nor. Mv baac mbuo hiuv duqv Singx Lingh naaic Tin-Hungh. Mbuo mv haih longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Mbuo mv haih longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh. Mv baac mbuo zuqc longc hnyouv zaangc Tin-Hungh. Mbuo mienh nyei waac nor, mbuo daaih faan dorngc, mv baac Janx nyei waac naaic mbuo hiuv duqv nyei. Janx nyei waac naaic nzangc-maac naaic, nzangc-maac dorn, nzangc-maac hlo oc. Nzangc-maac dorn nor gorngv taux mbuo nyei hnyouv. Nzangc-maac hlo nor gorngv taux Singx Lingh, Spirit nor, hnangv nor nyei. Liuz mv baac naaiv naaic gorngv taux longc hnyouv. Mbuo buatc oc, ninh context hnangv naaic, Saa^maa^lie Janx naaic ninh mbuo maaih hnyouv zaangc Tin-Hungh nyei, mv baac mv maaih zien leiz. I^saa^laa^en Mienh naaic maaih zien leiz nyei, mv baac mv maaih hnyouv zaangc. Yesu gorngv mbuox Saa^maa^lie Janx muoz, yiem naaiv mingh wuov douc haaix dauh zaangc Tin-Hungh, Tin-Hungh lorz mienh zien-zien zaangc ninh nyei mienh, haaix dauh oix zaangc ninh oix zuqc maaih hnyouv yaac ei zien leiz zaangc Tin-Hungh. Meih oix zuqc hiuv duqv zien leiz meih se daaih zaangc zien wuov dauh Ziouv. Corc meih mv hiuv duqv zien leiz meih mv haih zaangc horpc zien wuov dauh Ziouv. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Zoux bun mbuo mangc daaih naaic, Baulo ninh gorngv, mbuo mv daan gorngv heuc mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor zaangc, ninh gorngv zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Baulo gorngv zien-zien zaangc Tin-Hungh naaic zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic, saeng-kuv oc, mbuo dorh mingh ziec, saeng-kuv naaic ninh daic mi'aqv. Mv baac ninh mv zeiz oix bun mbuo benx zuqc daic oc, mv baac oix bun mbuo oc zorqv mbuo ganh nyei maengc fungx bun Tin-Hungh. Oc, daic weic dongh mbuo oix zoux nyei, mv baac mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, benx cing-nzengc nyei maengc oc, dongh ninh a'hneiv nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Cing-nzengc se oc simv nqoi zuiz. Bun mbuo mangc daaih naaic hnangv nor oc. Liuz weic zien-zien zaangc Tin-Hungh, zien buoqc zaangc nyei mienh aeqv, maaih hnyouv yaac hiuv duqv zien leiz. Mv hiuv duqv Ziouv naaic mv haih zaangc duqv horpc. Hiuv duqv Ziouv oc, hiuv duqv Ziouv nyei oc, mbuo buatc taux oc, maaih deix mv zaangc yaac maaih nyei, mv baac mv hiuv duqv Ziouv naaic mv haih zaangc horpc. Naaic jienv nyei mbuo mangc taux mienh zaangc zorpc nor, ninh mbuo daaih zaangc dorngc mi'aqv. Mbuo buatc taux hnangv nor. Weic naaiv oc, mv dungx hnangv Ziouv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo jangx duqv nyei oc. Tin-Hungh nor gorngv mbuox deix mienh, Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, naaiv deix mienh daaih lorz yie, longc ninh mbuo nyei nzuih taaih yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih go yie nor. Mbuo buatc taux ninh mbuo taaih yie se kungx longc mienh njaaux nyei leiz hnangv. Naaiv naaic se gorngv mbuo faan duqv zuqc nor, ninh mbuo daaih naaic, ninh mbuo daaih taux naaic, ninh mbuo zoux leiz-baaix hnangv. Ninh mbuo mv zeiz gorngv gengh zien benx buoqc zaangc. Sorng mbuo jangx jienv yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux ninh gorngv mengh nyei oc, naaiv deix mienh daaih lorz yie, longc ninh mbuo nzuih taaih yie, mv baac ninh mbuo hnyouv leih go. Yesu gorngv haaix dauh zaangc Tin-Hungh, zien zien zaangc Tin-Hungh, oix zuqc maaih hnyouv yaac ei zien leiz zaangc. Mv baac mv fingx mienh nor, ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh naaic, ninh mbuo longc nzuih hnangv. Mv baac ninh mbuo hnyouv leih go Tin-Hungh. Ninh mbuo taaih Tin-Hungh nor, mv baac ninh mbuo kungx ei jienv mienh zoux nyei leiz hnangv. Ninh gorngv, ei jienv mienh zoux nyungc leiz, mbuo daaih zoux leiz, zoux hnangv nor zoux, baaux buo diuh nzung liuz mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor zoux hnangv. Naaic mv zeiz oc. Mbuo hnyouv gengh fai mienh baaux nzung naaic, mbuo gengh ceng Tin-Hungh fai mbuo baaux bun Tin-Hungh fai oc. Aav dangh mbuo mangc oc, zien buoqc zaangc. Zien buoqc zaangc naaic mv zeiz zoux benx leiz. Zoux leiz-baaix naaic hnangv naaiv nor mbuo buatc taux mienh njaaux leiz, ninh mbuo zoux leiz, mbuo buatc taux mv zeiz zien buoqc zaangc Tin-Hungh. A'hneiv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo gengh buoqc zaangc Tin-Hungh. Zien zien buoqc zaangc nyei mienh naaic benx goiv yienc nyei mienh, duqv siang-hnyouv nyei mienh, longc siang-hnyouv ei zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh mienh. Hnamv Tin-Hungh naaic ei Tin-Hungh nyei lingc nyei mienh. Yo^han ninh hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc gorngv, mbuo hnamv yie, Yesu gorngv, mbuo hnamv yie, mbuo ei nyei lingc zoux nyei mienh. Mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo buoqc zaangc mv baac mbuo mv muangx ninh waac naaic mv haih oc. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh ei ninh lingc zoux, mv haih oc, mv ei Tin-Hungh nyei lingc naaic, mbuo mv haih zien buoqc zaangc. Weic naaiv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo mv gengh mv haih zien zien buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mv ei zien leiz, longc hnyouv yaac ei zien leiz buoqc zaangc. Zien buoqc zaangc se mv zeiz zoux hnangv yie gorngv nor, naaiv maaih, mbuo zorqv yietc hnoi daaih benx buoqc zaangc nyei hnoi oc. Mbuo gapv zunv daaih naaiv longx nyei, mbuo gapv zunv daaih ceng Tin-Hungh. Mv baac zien buoqc zaangc naaic mbuo you biauv. Yiem gorqv-zeic nyei maengc mbuo ganh zungv daaih ceng Tin-Hungh, caux Tin-Hungh gorngv waac, doqc Ging-Sou, daux gaux. Mbuo lorz qangx daaih caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo lorz qangx mbuo mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo lorz qangx daaih dorh Tin-Hungh waac daaih orn dongh mbuo buangh zuqc nyei mienh. Mbuo nyei maengc daaih hnangv nor buoqc zaangc, mbuo gapv zunv daaih nor benx yietc guanh mienh mbuo yaac buoqc zaangc. Corc yiem biauv mbuo mv buoqc zaangc, yiem biauv mbuo mv buoqc zaangc nor, mbuo gapv zunv daaih yietc norm buoqc zaangc yietc nzunc hnangv nor, gengh piatv go nyei. Zien buoqc zaangc naaic se yiem hnyouv mv dingh liouh nyei daux gaux. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx dingh, yiem daux gaux maiv dungx dingh liouh daux gaux. Maaih leiz gorngv zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong nyei oc. Buoqc zaangc naaic zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong, zanc-zanc zieqv duqv Tin-Hungh, zanc-zanc taaih Tin-Hungh, zanc-zanc gamh nziex Tin-Hungh. Dongh mv maaih mienh buatc nyei ziangh hoc mbuo taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Naaiv nor mbuo ceng Tin-Hungh, mbuo daux gaux, mbuo taaih ninh, mbuo fu-sux ninh. Yiem Singx Nzung Sou 96 zaang oc, bun mbuo buatc taux gorngv buoqc zaangc nyei gong, buoqc zaangc nyei zingh ginx, buoqc zaangc nyei fongc horc, buoqc zaangc nyei ziangh hoc, buoqc zaangc nyei zien leiz caux, naaiv mv zeiz zoux leiz. Mbuo doqc taux mv buonv mv zaang sou nor, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo daaih naaiv, naaiv mv zeiz zoux leiz. Mbuo mangc taux da'yietv jiex nyungc, buoqc zaangc nyei gong oc. Mbuo zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo nyei gong haaix nyungc oc? Da'yietv jiex nyungc gong oc, baaux nzung ceng Ziouv. Singx Nzung Sou 96 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc ninh gorngv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Lungh ndiev oix zuqc baaux nzung bun Ziouv, baaux nzung bun Ziouv, baaux ceng ninh nyei mengh, hnoi-hnoi zunh yangh ninh nyei njoux en. Mv zeiz juqv siec hnoi zorqv hnoi daaih zunh yangh ninh njoux en, mv zeiz oc. Hnoi-hnoi zunh yangh ninh njoux en. Weic haaix nyungc mbuo baaux nzung? Buoqc zaangc naaic mbuo zoux haaix nyungc mbuo baaux nzung oc? Haiz baaux nzung naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo maaih qiex. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zoux haaix nyungc mbuo baaux nzung oc? Mbuo baaux nzung naaic biux mengh taux Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex daaih. Ging-Sou mv zeiz gorngv taux mbuo zuqc baaux kuh muangx ceng Tin-Hungh oc. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc maaih orn-lorqc, orn-lorqc nyei baaux nzung ceng Tin-Hungh. Baaux weic Ziouv, caux Ziouv jiu tong. Baaux se benx qangx mbuo gorngv mbuox Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Baaux nzung naaic hnangv nor nyei, mbuo bun qangx mbuo gorngv mbuox Ziouv mbuo nyei hnyouv. Mbuo baaux nyei nzung naaic mbuo fiev yiem Ging-Sou daaih. Hnangv mbuo nyanc singx hnaangx oc, mbuo dorh Ko^lin^to Sou daaih fiev cuotv daaih benx nzung daaih, mbuo baaux mbuox taux Ziouv. Baaux oc, baaux nzung naaic weic haaix nyungc mbuo buoqc zaangc? Mbuo buoqc zaangc nyei gong naaic haaix nyungc? Buoqc zaangc gong mbuo baaux nzung. Baaux nzung naaic weic haaix nyungc mbuo baaux nzung? Weic mbuo baaux nzung naaic weic mbuo bun maaih qiex zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex daaih fongc horc nzuonx bun ninh. Baaux bun haaix dauh? Mbuo baaux bun Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Mv zeiz baaux diuh loz-nzung hnangv oc. Naaiv mv zeiz maaih leiz gorngv norm-norm buoqc zaangc zuqc baaux siang-nzung lorqc, mv baac maaih leiz gorngv Tin-Hungh zoux gong siang yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc fiev siang daaih baaux taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Mbuo mv haih gorngv ziex ziepc hnyangx mbuo hoqc taux daaih dongh diuh nzung. Yie oix zunh dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Mbuo mv haih gorngv sienx Yesu daaih duqv 50 hnyangx baac haih ndongc diuh nzung. Mbuo zuqc baaux siang-nzung bun haaix dauh? Bun Ziouv. Baaux nzung naaic bun haaix dauh? Baaux nzung naaic bun Ziouv. Mbuo zueiz jienv hnangv dorh nzung nyei mienh naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo dorh nzung baaux bun Ziouv hnangv. Ninh mbuo dorh jienv mbuo baaux nzung daaih bun Tin-Hungh. Buoqc zaangc hnangv nor, baaux nzung bun haaix dauh? Baaux nzung bun Ziouv. Tin-Hungh zoux muangx nyei mienh. Baaux nzung mienh naaiv ninh mbuo mv horpc zuqc nyaiv orqc. Se gorngv maaih nzengc ninh mbuo nyaiv nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo baaux nzung bun mienh, ninh mbuo nzauh jienv mienh mangc taux ninh mbuo baaux dorngc nor ninh mbuo nyaiv. Mv baac se gorngv ninh mbuo baaux nzung bun Tin-Hungh nyei mienh, hnangv Ging-Sou njaaux taux nor, buoqc zaangc nyei ziangh hoc baaux nzung bun Tin-Hungh, baaux diuh siang-nzung bun Ziouv nor, mbuo baaux nzung nyei mienh, mbuo hiuv duqv dingc yiem mbuo hnyouv lorqc gorngv Tin-Hungh zoux muangx nyei mienh. Janx nyei waac gorngv, se gorngv mbuo mangc taux maiv maaih laanh mienh naaiv orqc, mv baac Tin-Hungh benx dongh mbuo muangx mbuo baaux nzung nyei mienh. Naaic mbuo hnangv nor nyei, mbuo zueiz jienv ndiev mbuo baaux nzung orqc, mbuo mv zeiz baaux daaih bun yie mbuo haiz. Baaux daaih yie mbuo haiz, yie mbuo a'hneiv gorngv mbuo baaux orqc, mv baac mbuo baaux daaih bun Ziouv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Ih hnoi mbuo baaux nyei nzung naaic orqc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, a'jang yie mbuo kov baaux wuov deix nzung naaic, yie baaux bun haaix dauh? Fai yie zoux leiz? Naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc aqv orqc. Zoux leiz-baaix caux buoqc zaangc aqv, mbuo maaic naaic taux mbuo ganh hnangv nor. Se gorngv mbuo baaux orqc, mienh daaih dongh wuov deix nzung baaux, yie daaih goiv baaux liuz, yie daaih mv hnamv taux haaix nyungc. Orqc, mienh heuc yie baaux, yie daaih caux jienv goiv baaux liuz, nzamc liuz daaih mv hnamv taux haaix nyungc orqc, yie daaih baaux liuz baac mi'aqv orqc. Zoux leiz dongh naaic orqc. Zoux leiz-baaix dongh naaic, weic zuqc hnangv Ging-Sou gorngv nor, mienh gorngv zoux meih ziouc zoux. Mv baac buoqc zaangc mienh nor, taux daaih nor ninh gorngv, O, diuh nzung naaiv yie mv nangc haih. Mv baac buatc nzung eix leiz longx gorx. Yie cuotv qiex daaih ninh mbuo baaux mbui nyei naaic, yie mv nzauh jienv yie baaux dorngc aqv. Yie cuotv qiex mbui gan jienv ninh mbuo gorngv bun Tin-Hungh. Ih hnoi yie gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh haic, yie baaux mv diuh nzung bun Tin-Hungh. Mbuo buoqc zaangc dongh naaic aqv. Zoux leiz nor mienh baaux mbuo zuotc jienv baaux liuz mbuo daaih ziangx mi'aqv, mbuo mv hnamv taux haaix nyungc eix leiz. Naaiv naaic hnangv nor jangx jienv orqc, weic naaiv orqc, mbuo daaih baaux nzung naaic mbuo mv zeiz zoux leiz. Mbuo daaih bieqc daaih mbuo baaux nzung naaic mbuo baaux bun Ziouv weic zuqc mbuo buoqc zaangc Ziouv. Naaic mbuo nyei mouz deic naaic haaix nyungc bun cing gorngv mbuo daaih zoux leiz fai mbuo gengh zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh benx buoqc zaangc. Oix zuqc baaux haaix nyungc nzung? Oix zuqc baaux diuh siang-nzung. Tin-Hungh oix mbuo baaux siang-nzung naaic hnangv nor, weic mbuo nyei maengc naaic camv nyei maaih siang eix leiz orqc. Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix mbuo longc hnyouv baaux, ziepc zuoqv nyei baaux weic biux mengh mbuo nyei hnamv. Maaih deix mienh gorngv meih baaux nzung ndongc naaic mbui orqc. Yie nyei qiex mbui zeiz lorqc, mv baac weic zuqc yie hiuv duqv Tin-Hungh bun qiex daaih, dieh hnoi yie gox nyei ziangh hoc naaic daaih yie mv maaih qiex. Ih zanc yie maaih qiex, yie maaih qangx, yie gengh buangv nzengc hnyouv oix baaux nzung ceng Tin-Hungh. Haaix dauh horpc zuqc baaux nzung? Mbuo naaic naaic, buoqc zaangc nyei gong naaic se baaux nzung bun Ziouv. Haaix dauh horpc zuqc baaux nzung? Ging-Sou ninh gorngv lungh ndiev oix zuqc baaux nzung. Lungh ndiev oix zuqc baaux nzung bun Ziouv. Baaux nzung bun Ziouv, baaux ceng ninh nyei mengh. Mbu'ziex nzunc? Lungh ndiev oix zuqc baaux nzung, baaux nzung bun Ziouv, baaux nzung bun Ziouv. Lungh ndiev nyei mienh oix zuqc baaux nzung bun Ziouv. Mbuo buatc taux baaux nyei nzung oc, oix zuqc ceng Tin-Hungh. Weic naaiv nzung naaic se gorngv mbuo buatc mv doix-diuc, ih hnoi dangh mbuo baaux nqa'haav laai diuh nzung mbuo buatc oc, mv doix-diuc Ging-Sou. Bun njaaux taux mbuo gorngv oc, maaih camv nyei nzung naaic mienh fiev daaih mv doix-diuc Ging-Sou. Nor mbuo zuqc zaah longx nyei mbuo baaux nzung naaic, oix zuqc baaux daaih bun Ziouv, oix zuqc baaux daaih ceng Ziouv, oix zuqc baaux daaih zunh yangh taux ninh nyei njoux en. M'diuh nzung naaic gorngv taux Tin-Hungh nyei njoux en fai gorngv taux mienh hnangv. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux baaux nzung bun Ziouv se benx buoqc zaangc. Da'nyeic nyungc yiem Singx Nzung Sou naaiv, buoqc zaangc nyei zingh ginx. Ninh gorngv yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv ninh zoux nyei mbuoqc horngh sic. Yiem Singx Nzung Sou 96 zaang da'3 yiemc taux da'6 yiemc gorngv, yiem maanc guoqv zunh yangh ninh nyei njang-laangc, yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv ninh nyei mbuoqc horngh sic, weic zuqc Ziouv se hlo haic, horpc zuqc camv-camv nyei ceng, oix zuqc taaih ninh camv-camv nyei oc. Mv daan hnangv, weic zuqc zuangx mienh oc, zuangx fingx nyei yietc zungv zienh benx miuc-fangx hnangv, mv baac Ziouv zeix lungh, maaih njang-laangc caux hnaangx dauh yiem ninh nyei nza'hmien, yiem ninh nyei singx dinc bun cing ninh maaih qaqv nzueic haic. Zunh yangh Ziouv zoux nyei sic. Da'naaiv buoqc zaangc ziangh hoc naaiv, buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc gorngv taux zingh ginx. Zingh ginx naaic mv zeiz gorngv taux mbuo ganh nyei maengc. Zingh ginx naaic gorngv taux Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic, hnangv mbuo douc doz oc, gorngv taux Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Yiem maanc fingx mbu'ndongx, yiem mienh mbu'ndongx naaic mbuo gorngv taux Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Zunh yangh taux sienx Ziouv caux mv sienx Ziouv nyei mienh bun taux ninh mbuo. Haaix gorngv mbuo maaih qangx mbuox taux ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, Mbuo buangh zuqc maaih deix mbuo muoz-doic cien-ceqv doic mv sienx Tin-Hungh, mbuo buangh zuqc maaih ziex nyungc mv baac mbuo nyei maengc oc, se gorngv mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic mbuo zunh yaangh kuv fienx, mbuo gorngv taux ninh zingh ginx oc. Hnangv nor nor mbuo buangh zuqc mienh dongh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, mbuo buangh zuqc ninh mbuo mbuox dongh mbuo taux kuv fienx nyei jauv naaic mbuo buoqc zaangc. Naaic benx buoqc zaangc nyei oc. Buoqc zaangc mv daan baaux nzung hnangv, baaux nzung se benx yietc nyungc. Mv baac buoqc zaangc naaic benx yietc nyungc. Gorngv taux buoqc zaangc nyei zingh ginx naaic hnangv nor aqv. Zunh yaangh Ziouv nyei mbuoqc horngh nyei sic, mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei gong oc. Zingh ginx naaic mv zeiz gorngv taux mbuo zoux nyei, gorngv taux mbuo nyei maengc. Camv nyei jienv nyei oc, mbuo zuqc zunh yaangh taux Ziouv se dongh haaix dauh, mv zeiz mbuo se dongh haaix dauh. Zunh yiem maanc fingx mbu'ndongx nor, ninh gorngv taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, gorngv ninh nyei zien oc, gorngv ninh zoux zien wuov dauh, gorngv ninh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh, gorngv ninh zoux zuoqc mienh nzuonx daaih dauh, heuc mienh goiv hnyouv nzuonx daaih. Mbuo mv haih caux mienh zueiz jienv ndau lauh nyei, mv gorngv kuv fienx mbuox mienh oc. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo gorngv kuv fienx mbuox mienh, mbuo gorngv taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic, gorngv taux zingh ginx oc, naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, zunh kuv fienx, douc kuv fienx se benx buoqc zaangc. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv buoqc zaangc nor daaih gapv zunv naaiv baaux nzung naaic benx buoqc zaangc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, heuc mbuo yiem maanc guoqv zunh yaangh ninh nyei njang-laangc. Zunh kuv fienx, douc kuv fienx se buoqc zaangc. Da'faam nyungc oc, buoqc zaangc nyei fongc horc. Fongc horc bun Ziouv oc. Fongc horc naaic benx buoqc zaangc. Maaih deix mienh gorngv sienx Yesu mienh zoux haaix nyungc fongc horc? Fongc horc naaic benx buoqc zaangc. Singx Nzung Sou 96 zaang 8 yiemc, 7 yiemc taux 8 yiemc gorngv, O maanc fingx mienh aah! Oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv nyei njang-laangc caux qaqv. Oix zuqc ceng Ziouv puix duqv njang-laangc nyei mbuox, dorh fongc horc nyei ga'naaiv daaih bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh. Naaiv zeiz singx dinc oc. Naaiv mbuo buoqc zaangc dorngx. Ih zanc mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Mbuo jangx jienv naaic, maanc fingx mienh fongc horc. Fongc horc se benx buoqc zaangc. Mouz laanh mienh oix zuqc maaih buonc fongc horc biux mengh taux hnamv. Mbuo fongc horc bun Tin-Hungh nor, sienx Yesu mienh, zien sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv mbuo bun naaic benx leiz. Se gorngv mbuo bun naaiv, Ging-Sou heuc mbuo zoux leiz yietc gouv 10 gouv hnangv loz-ngaengc waac nor zoux nor, naaic benx leiz duqv. Mv baac mbuo fongc horc dongh hnangv Baulo njaaux taux nor, buangv hnyouv buangv eix, bun yaac mv korv-fiqv oc. Mbuo gengh benx buoqc zaangc fongc horc, dorh fongc horc nyei ga'naaiv bieqc daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Hnangv mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo maaih norm ndongh yiem jienv nqa'haav nqaang oc. Mienh bieqc daaih, mienh buangv hnyouv buangv eix mingh fongc horc naaic. Mbuo fongc horc daaih weic zuqc fongc horc bun Tin-Hungh. Zeiz lorqc, fongc horc daaih mbuo longc weic zoux ziex nyungc nyei, mv baac naaic fongc horc daaih weic Tin-Hungh nyei gong. Fongc horc weic bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Naaiv se mbuo nyei fongc horc nyei mouz deic oc. Mbuo fongc horc naaic mv zeiz gorngv, O, yie fongc horc liuz naaiv nzauh jienv mienh hnangv nongc nyaanh fongc liuz tengx mv deix mienh bun naaiv bun naaiv oc, mv zeiz oc. Mv baac zien fongc horc naaic, fongc horc weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Fongc horc naaic biux mengh taux fongc horc mienh nyei hnyouv. Mouz laanh mienh haih fongc horc, haih fongc horc naaic mv zeiz zinh nyaanh hnangv. Mouz laanh mienh, sienx Yesu mienh haih fongc horc biaa nyungc. Biaa nyungc mbuo haih fongc horc. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc. Mv fongc horc ziangh maengc bun Tin-Hungh mienh naaic mv haih fongc horc zinh nyaanh. Fongc horc ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zorng-zengx caux mbuo nyei zinh nyaanh. Biaa nyungc naaiv mouz laanh mienh haih fongc horc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv fongc horc ziangh maengc, zingh ginx, ziangh hoc, zorng-zengx, mv haih fongc horc zinh nyaanh. Mv baac meih fongc horc wuov deix liuz nor, zinh nyaanh naaic nqa'haav laai hungh heic nyei. Mbuo mangc oc, mbuo se gorngv mbuo mangc taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv nor, mbuo mangc mbuo nyei ziangh hoc, mangc mbuo nyei zinh nyaanh, camv nyei hiuv duqv mbuo nyei maengc haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix nyei. Mbuo fongc horc mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh oc. Fongc horc naaic benx hnamv nyei. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh bun yie maaih qaqv, Tin-Hungh bun yie maaih banh zeic, maaih gong, mv baac zorqv Tin-Hungh bun yie maaih qaqv maiv banh zeic mv haih zoux. Ninh bun yie maaih qaqv maaih banh zeic zoux daaih, yie zoux daaih oc, yie bun nzuonx ninh naaic biux mengh taux yie nyei hnamv bun taux ninh, bun yie, bun cing gorngv yie zieqv duqv ninh nyei en-zingh, bun cing gorngv zieqv duqv gorngv yie zaangc ninh, yie mbuoqc ninh, yie muangx ninh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv Tin-Hungh liemh zeih bun meih hnyouv mbokc mv horpc oc, meih liemh gong zungv haih zoux mi'aqv. Liemh zeih oc, meih maaih mv dien sic yiem meih sin oc, meih buoz-zaux fai haaix nor fai meih haih zoux, meih hiuv duqv nyei Tin-Hungh cuotv liuz Tin-Hungh goux jienv meih. Mbuo fongc horc naaic biux mengh taux fongc horc naaic benx buoqc zaangc. Naaic hnangv nor nyei, buoqc zaangc naaic mv zeiz gorngv nduqc nyungc mbuo baaux nzung hnangv. Zoux baaux nzung bun Tin-Hungh buoqc zaangc, gorngv mengh Tin-Hungh zingh ginx buoqc zaangc, fongc horc benx buoqc zaangc. Mbuo doqc jienv Singx Nzung Sou mingh oc. Singx Nzung Sou 96 zaang 9 yiemc, buoqc zaangc nyei ziangh hoc bieqc yiem Ziouv nyei nza'hmien. Zaangc Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc cing-nzengc, oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Lungh ndiev mienh aah, oix zuqc sinx jiex, sin zinx jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic, bieqc yiem Ziouv nza'hmien. Maaih leiz gorngv oix zuqc ziepc zuoqv nyei bieqc buoqc zaangc ninh. Youz gin lungh ndiev nor, mbuo buatc bieqc mingh cing-nzengc dorngx naaic, domh sai mienh yietc hnyangx bieqc nzunc hnangv. Mv baac weic Yesu zoux nyei gong oc, mbuo mouz laanh mienh haih bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nza'hmien daaih caux ninh jiu tong. Gamh nziex nyei bieqc buoqc zaangc ninh. Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo zuqc gamh nziex jienv ninh bieqc buoqc zaangc ninh, sin zinx jienv bieqc fai oc. Mbuo mienh waac gorngv, maaih eix leiz gorngv buoqc zaangc Ziouv nyei mienh naaic, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc. Hnangv mbuo hoqc taux nor, I^saa^yaa oc, zieqv duqv Tin-Hungh cing-nzengc mbaapv njiec hnangv daic nor. Yo^han oc, ninh haiz Yesu qiex, guinh nqaang buatc Yesu oc, buatc cing-nzengc Yesu mbaapv njiec ndau hnangv daic mi'aqv nor. Ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc gorx. Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv duqv zoux sic, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, mv duqv zoux sic daaih hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mbuo mingh pou-tong nyei dorngx, mbuo zungv zorng-zuqv zungv gauh yaauc jiex, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Zaangc Ziouv ziangh hoc oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx nor. Ninh hnangv nor gorngv oc, zanc-zanc bieqc daaih zaangc Tin-Hungh, zoux cing-nzengc nyei bieqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo zuqv nyei cing-nzengc, o, nyei lui la'hopv deix yie mv zuqv, mv zeiz lorqc. Maaih eix leiz gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo mv daan gorngv a'ndorm mbuo mangc mbuo nyei lui-houx, mbuo dimv mbuo nyei lui-houx, gauh jienv jiex naaic a'ndorm mbuo daaih naaic mbuo dimv mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, hnangv Ndaawitv Hungh nor, Ziouv aac, tov zaah mangc gaax yie, mangc gaax maaih haaix nyungc yiem yie hnyouv dongh yie zoux nyei orqv nyei sic, yie hnamv nyei fai, yie gorngv nyei fai, yie zoux nyei fai. Maaih deix zungv yie mv hiuv duqv yie zoux nyei fai. Tov Ziouv guangc fioux yie, bun yie benx cing-nzengc daaih, bun yie mingh buoqc zaangc Ziouv. Maaih haaix nyungc nyauv yie kuonx hnyouv fai oc, bun yie tutv njiec nzengc, bun yie zunv dingc hnyouv mingh gengh buoqc zaangc Ziouv. Mv zeiz mingh zoux leiz. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc, daux gaux se benx buoqc zaangc. Ninh gorngv naaiv yietc nyungc jienv nyei gorngv zaangc Ziouv ziangh hoc oix zuqc zuqv jienv cing-nzengc lui-houx. Lungh ndiev mienh aah, oix zuqc sin zinx jienv yiem Ziouv nza'hmien, yiem Ziouv nza'hmien daux gaux caux ninh gorngv waac, caux ninh jiu tong. Mbuo daux gaux naaic benx buoqc zaangc oc, yiem Ziouv nza'hmien caux ninh gorngv waac. Mbuo mienh nyei waac maaih ziex joux nyei, mbuo mienh waac gorngv daux gaux nor, mv baac yiem Ging-Sou naaic maaih deix gorngv heuc Ziouv, bangc Ziouv, jiu Ziouv, caux Ziouv jiu tong, maaih ziex joux waac. Buoqc zaangc, daux gaux naaic benx buoqc zaangc. Daux gaux nyei ziangh hoc zaah mbuo ganh zoux cing-nzengc nyei. Naaiv mv zeiz gorngv gengh zien gorngv taux zorng-zuqv hnangv, mv baac zorng-zuqv yaac zuqc zorng-zuqv yaauc nyei. Mbuo mienh nyei waac gorngv zorng-zuqv dongh wuov zaangc horngh nyei lui-houx nor wuov oc. Naaiv mv maaih leiz gorngv mbuo zuqc gaav nyaanh daaih mingh maaiz lui-houx yaauc daaih mingh buoqc zaangc. Mv baac mbuo mingh pou-tong dorngx mbuo zuqv zuqv lui-houx ndongc wuov yaauc nor, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, zaangc cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh naaic, ninh dongh dauh zoux mbuo nyei kaeqv mienh. Mingh pou-tong dorngx nor, mbuo buatc kaeqv mienh, mbuo gorngv mbuo zuqc zorng yaauc deix nyei, mbuo buangh zuqc hungh nor, mbuo zuqc zorng yaauc nyei oc. Buangh dongh wuov zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Naaic mbuo gauh fatv nor oc. Naaic jienv nyei hnangv nor mbuo mangc taux buoqc zaangc nyei eix leiz. Buoqc zaangc nyei eix leiz se ei zien leiz oc. Singx Nzung Sou 96 zaang da'10 yiemc mingh taux 13 ninh gorngv, yiem maanc guoqv mbu'ndongx oix zuqc gorngv Ziouv zoux hungh, baamh gen liepc duqv wuonv, maiv maaih haaix dauh haih ndanc dongz. Ninh yaac oix zuqc baengh fim nyei siemv maanc fingx. Lungh aah, oix zuqc njien-youh. Ndau aah, oix zuqc orn-lorqc. Ninh gorngv ziex ziex nyungc nyei oc. Yiem Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc ninh oix daaih siemv lungh ndiev, ninh oix baengh fim nyei siemv baamh gen, yaac longc ninh nyei zien leiz siemv maanc fingx. Buoqc zaangc naaic, buoqc zaangc nyei zien leiz naaic, mbuo zuqc ei zien leiz buoqc zaangc. Zien-zien nyei buoqc zaangc naaic, oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei zien leiz. Meih mv hiuv duqv nor, meih mv haih hnamv. Meih mv haih hnamv, meih mv hnamv nor, meih mv haih ei Tin-Hungh. Mbuo buatc mbuo baamh mienh nor, mbuo Iu-Mienh nzengc camv nyei, mbuo oix njaaux mienh ei Tin-Hungh. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv njaaux, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, ninh mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh naaic, meih heuc ninh mbuo ei, ninh mbuo mv haih ei oc. Ninh mbuo haih ei naaic, weic zuqc ninh mbuo hnamv, ninh mbuo se ei. Mienh naaic ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv haih ei Tin-Hungh. Meih heuc ninh mbuo hnamv nor, ninh mbuo aapv ninh mbuo nor, mv gunv meih hnangv nor heuc, ninh mbuo mv zoux oc. Naaiv jienv nyei, Yesu gorngv zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc hnyouv yaac ei zien leiz zaangc. Hnangv Yo^han Sou da'4 zaang 24 yiemc. Hnangv nor nor, mbuo zuqc maaih hnyouv, oix zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv daaih oc, ei jienv zien leiz. Oix zuqc mbenc cing-nzengc nyei hnyouv daaih oc. Liuz nor mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo zaangc ninh. Yiem maanc guoqv gorngv Ziouv zoux hungh. Mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic, zaangc Ziouv naaic, yiem zien leiz zaangc, mbuo mbuox mienh gorngv Tin-Hungh se zien wuov dauh. Hnangv mbuo nyanc singx hnaangx oc, mbuo nyanc singx hnaangx bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh zien wuov dauh. Se gorngv mbuo mbuox mienh taux Ziouv, Mbuo mbuox mienh taux Ziouv, mbuox mienh taux Ziouv oix siemv zuqc nyei hnoi caux Ziouv nyei njang-laangc, ei zien leiz naaiv benx buoqc zaangc. Buoqc zaangc naaiv mingh mbuox mienh gorngv, zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, zorqv mv goiv hnyouv guangc zuiz zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Naaiv benx buoqc zaangc oc. Maaih deix mienh se gorngv mv oix gorngv gamh nziex mv mbuox mienh taux gorngv goiv hnyouv guangc zuiz, gorngv mienh zoux zuiz zuqc ndortv deic nyuoqc, zungv maiv doic gorngv weic zuqc hnyouv gorngv naaiv dangh mienh mbuoqc mv duqv. Mienh mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuiz bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc naaic, ninh mbuo hnangv naaic zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv zuiz jaax-zinh zuqc daic naaic, ninh mbuo hnangv naaic sienx Tin-Hungh. Zien nyei oc, mbuo zuqc gorngv mengh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv jienv mbuox mbuo mengh nyei, ei jienv Ziouv nyei waac mbuox ninh mbuo taux zien leiz. Naaiv benx buoqc zaangc oc. Ih hnoi mbuo mangc taux oc, haaix gorngv lorqc, maaih deix taux buoqc zaangc nyei hnoi oc, taux Ziouv nyei hnoi. Ih hnoi naaiv mbuo heuc Ziouv nyei hnoi nor, buoqc zaangc nyei hnoi. Maaih deix taux Ziouv nyei hnoi fai buoqc zaangc nyei hnoi, maaih deix ninh mbuo gengh daaih zoux benx leiz-baaix, weic zuqc ninh mbuo daaih ei jienv leiz zoux hnangv. Mv baac hnangv mbuo doqc Singx Nzung Sou oc, 96 zaang mbuo buatc taux buoqc zaangc nyei mienh maaih hnyouv ei zien leiz buoqc zaangc, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Oc, zien-zien buoqc zaangc, buoqc zaangc naaiv baaux nzung bun Tin-Hungh. Mbuo baaux nzung naaic mbuo baaux bun Tin-Hungh, mv zeiz baaux daaih bun mienh muangx, mv zeiz gorngv baaux daaih mbuo ganh goiv baaux hnangv nyungc. Maaih deix mienh baaux nzung ninh zungv hnamv taux ganh mbuo baaux bun dauh, sorng mbuo goiv hnangv nor baaux hnangv, mv zeiz gorngv baaux bun Tin-Hungh nor. Zoux leiz dongh naaic aqv. Mv baac mbuo hnyouv hnamv jienv gorngv yie baaux bun Tin-Hungh ih hnoi buoqc zaangc. Buoqc zaangc nor gorngv mengh ninh nyei njang-laangc, zunh ninh nyei kuv fienx. Se gorngv doz gorngv taux mienh hnangv oc, nor mv zeiz kuv fienx. Kuv fienx gorngv taux Tin-Hungh njang-laangc. Buoqc zaangc naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo taux naaiv daaih oc, mbuo mv haiz taux Tin-Hungh waac nuqv taux mbuo hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux mbuo, taux mbuo mbungv fim mbungv daux. Sorng mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Sorng mbuo mv ei Tin-Hungh waac, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo nyei maengc. Sorng mbuo mv haiz hnangv nor, norm-norm buoqc zaangc nor, norm-norm buoqc zaangc ziangh hoc mbuo mv haiz hnangv nor, mbuo daaih taux naaiv benx leiz hnangv. Njaaux mienh mbuo njaaux leiz hnangv, ninh mv zeiz gorngv bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Njaaux doz naaic hnangv nor. Buoqc zaangc se gorngv mengh ninh nyei njang-laangc taux ninh nyei kuv fienx. Buoqc zaangc se fongc horc. Fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zorng-zengx, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zinh nyaanh. Laengz zingh mbuo jiu-baang oc, mbuo nyei jiu-baang mv deix naaiv yie sienx gorngv yie njaaux ziex nzunc taux fongc horc jauv. Buoqc zaangc naaic, fongc horc benx buoqc zaangc, mv zeiz benx apv, mv zeiz benx leiz. Mbuo zuangx camv siou camv, zuangx zoqc siou zoqc, mouz laanh mienh zuqc yiem hnyouv hnamv cuotv daaih bun oc, bun yaac mv duqv gorqv-fiqv. Se gorngv oc, zeiv hnangv mbuo mv haih bun Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih bun diuh nyungc oc. Mbuo mangc oc, se gorngv ziangh maengc, mbuo gorngv yie naaic yie bun nzengc ziangh maengc Tin-Hungh, zingh ginx naaic bun, zorng-zengx bun, ziangh hoc bun, mv baac zeiv yie mv bun naaic, mv haih hnangv nor oc. Zeiv naaic mv maaih jaax-zinh jiex bun mbuo oc. Mbuo nyei ziangh maengc naaic gauh jaaix jiex bun mbuo. Mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zorng-zengx deix naaic gauh jaaix jiex bun mbuo. Ziangh hoc naaic jaaix gorngv mv maaih haaix nyungc maaiz duqv ndutv. Sorng zeiv mbuo mv haih bun Tin-Hungh nor oc, mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo gauh mv haih bun Tin-Hungh. Mv baac se gorngv oc, mbuo bun mbuo ziangh maengc, mbuo zingh ginx, mbuo zorng-zengx, mbuo ziangh hoc Tin-Hungh nyei mienh, zeiv hnangv naaic hungh heic nyei gorngv, hungh heic nyei bun oc. Weic zuqc zeiv naaiv mv lauh jiex mi'aqv. Hnangv nor, buoqc zaangc naaic se bieqc yiem Ziouv nza'hmien caux Ziouv gorngv waac daux gaux. Buoqc zaangc naaic hnangv nor, yiem zuqv jienv cing-nzengc lui-houx bieqc daaih, maaih leiz gorngv mbuo zoux cing-nzengc bieqc daaih. Weic zuqc haaix nyungc oc, zuqc hnangv nor, daux gaux caux Ziouv naaic mbuo zoux cing-nzengc, weic zuqc daux gaux naaic mbuo tov ei Tin-Hungh za'eix oc. Ging-Sou ninh gorngv weic zuiz nqaeqv jienv Tin-Hungh mv muangx mbuo. I^saa^yaa ninh gorngv Tin-Hungh mv zeiz normh ndung mv haiz mbuo, mv baac mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv Tin-Hungh mv haiz mbuo. Singx Nzung Sou ninh gorngv se gorngv mbuo bun sueih zuiz morh linc oc, Tin-Hungh mv muangx mbuo. Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc hnangv naaiv gorngv. Wuov zuqc hnoi mbuo buatc taux cing nyei oc, se gorngv buoqc zaangc se bieqc yiem Ziouv nza'hmien zoux cing-nzengc nyei caux Ziouv daux gaux gorngv waac. Buoqc zaangc naaic weic mbuo hiuv, weic mbuo hnamv, weic mbuo ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac buoqc zaangc. Hnangv nor, mbuo daaih naaiv naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo daaih naaiv zoux leiz, zoux leiz-baaix fai mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo zaangc. Naaic yiem mbuo oc, mbuo daaih taux naaiv naaic hnangv nor, mbuo daaih buoqc zaangc. Zien-zien nor, Tin-Hungh heuc mbuo daaih buoqc zaangc, mv zeiz zoux leiz. Yiem naaiv Ging-Sou, se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac nor, Ging-Sou naaic mv maaih yietc joux waac gorngv mbuo daaih zoux benx leiz nyei jauv. Mv baac nyungc-nyungc daaih buoqc zaangc hnangv Ging-Sou njaaux daaih ih hnoi nor. Hnangv nor zien nyei bun mbuo mangc taux oc. Beiv taux daaih buoqc zaangc caux zoux leiz-baaix nor mbuo buatc oc, daaih buoqc zaangc naaic ninh mbuo daaih fu-sux Ziouv nyei mienh. Oc, ninh gorngv hnangv Ging-Sou hnangv Singx Nzung Sou 100 zaang ninh gorngv, 100 zaang ninh gorngv, Baamh mienh aah! Njien-youh nyei ceng Ziouv maah! Fu-sux Ziouv oix zuqc a'hneiv nyei daaih taux ninh nza'hmien oix zuqc baaux nzung ceng ninh. Singx Nzung Sou 100 zaang yaac hnangv nor gorngv oc, heuc mbuo njien-youh ceng Ziouv, fu-sux Ziouv, a'hneiv nyei ceng Ziouv, yiem Ziouv nza'hmien naaic mbuo zuqc baaux nzung ceng ninh. Weic naaiv yie gorngv mbuo mv haih nzung mv baac mbuo zuqc baaux nyei. Mbuo zuotc jienv mienh baaux, mbuo nzuonx mingh muangx 100 nzuonx. Corc mbuo nzuonx mingh muangx 100 nzuonx liuz mbuo mv haih nor, mv benx hiuv oc. Mv baac mbuo mv haih nzung weic zuqc mbuo maaih jienv mbuo nzuonx mingh haih bungx, mv baac mbuo mv muangx 100 nzuonx, ninh mbuo mv haih. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, Baamh mienh aah, njien-youh nyei ceng Ziouv maah! Fu-sux Ziouv oix zuqc hneiv nyei. Daaih taux ninh nyei nza'hmien oix zuqc baaux nzung ceng ninh. Naaiv Singx Nzung Sou 100 zaang. Baaux nzung naaic benx buoqc zaangc, mbuo gengh zuqc buoqc zaangc zuqc hoqc baaux nzung nyei. Maaih mienh gorngv, Yie mv haih qiex nor. Maaih deix mienh baaux diuh nyungc nzung haih nyei, baaux ceng Ziouv nzung mv haih. Maaih deix mienh nauc mienh zungv gauh mbui deix, mv baac gorngv maiv qiex ceng Tin-Hungh naaic mv haih oc. Buoqc zaangc nyei mienh naaic oix zuqc maaih a'hneiv nyei hnyouv, oix zuqc maaih njien-youh nyei hnyouv, oix zuqc maaih ceng Ziouv nyei hnyouv, oix zuqc maaih hnyouv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Buoqc zaangc nyei mienh oc, laengz buoqc zaangc nyei mienh, laengz fu-sux Ziouv nyei mienh, hnangv Singx Nzung gorngv, oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh. Ninh se dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Ninh oc, ninh nyei, mbuo se ninh nyei mienh, ba'gi yungh yiem ninh miev-ciangv. Singx Nzung Sou 100 da'3 yiemc. Laengz buoqc zaangc mienh oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei mienh oc. Weic naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh aah, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, hiuv duqv liuz nor mbuo se haih ceng duqv horpc Tin-Hungh. Mv zeiz nor mbuo ceng mv horpc oc. Mbuo jangx taux deix i muoz nyei saah, Kaa^en caux Aa^mben wuov, hiuv duqv Tin-Hungh oix ninh mbuo hnangv nor buoqc zaangc nyei. Maaih dauh ei ninh ganh nyei eix buoqc, maaih dauh ei Tin-Hungh nyei za'eix buoqc. Mbuo buatc Tin-Hungh zipv haaix dauh nyei buoqc zaangc? Mbuo buatc mengh nyei hnangv naaic. Mbuo buatc taux buoqc zaangc naaiv camv nyei naaiv seix zaangc. Ih hnoi mbuo daaih naaiv oc, mv daan gorngv mbuo duqv baaux nzung, mbuo duqv fongc horc, mbuo duqv daux gaux, mbuo duqv muangx kuv fienx, mbuo haih ei jienv kuv fienx, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Se gorngv mbuo hnangv nor ei jienv naaiv zoux oc, yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc benx buoqc zaangc nyei. Mv baac se gorngv mbuo daaih taux zoux leiz hnangv, mienh baaux mv guen mbuo, hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nor. Zaangc zienh nyei mienh nyei ziangh hoc nor, zoux mienv nyei mienh gorngv tin gorngv deic, ninh mbuo ganh gorngv ninh mbuo nyei biauv-ziouv daaih mv guen mv goux, bling blong, zoux ziex nyungc mbui, zoux ninh mbuo sic, zoux ziangx mienh ninh mbuo sai guen zuqc ninh mbuo, zoux deix lai daaih nyanc. Zoux leiz oc. Ih zanc hnangv nor, mienh daaih dorh nzung mienh ninh mbuo baaux ninh mbuo nyei sic, mienh douc doz mienh ninh mbuo douc sic, yie mbuo daaih gorngv mingh zueiz jienv mv guen taux yie mbuo. Naaic mbuo daaih zoux leiz oc. Mbuo buoqc zaangc nor, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc baaux diuh nzung, baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Lungh ndiev mienh aah, baaux nzung bun Ziouv. Yietc zungv mienh oix zuqc baaux ceng Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh oc, naaiv mv zeiz Ging-Sou mv njaaux taux gorngv mbuo zuqc baaux kuv muangx, mv baac zuqc maaih orn-lorqc njien-youh nyei hnyouv ceng Tin-Hungh. Naaic yiem mbuo hnangv nor zoux oc, yiem mbuo nyei mouz deic, mbuo bieqc naaiv mbuo nyei motive, mbuo bieqc naaiv daaih mbuo hnangv nor zoux. Zien-zien zaangc Ziouv nyei mienh caux zoux leiz baaix nyei mienh aqv, mv fih hnangv. Hnangv hmuangx caux njang mv fih hnangv nor. Nor mbuo kauv mbuo ganh nor, kauv mbuo ganh, ih hnoi mbuo daaih taux naaiv daaih mbuo zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh fai mbuo zoux leiz fai mbuo kauv ganh nyei hnyouv mbuo hiuv duqv nyei. A'ndorm mbuo daaih oc, mbuo mbenc jienv naaic hnangv nor, mbuo daaih buoqc zaangc fai mbuo daaih zoux leiz baaix, mbuo hiuv duqv nyei oc. Liuz nor mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei motive, mbuo nyei hnyouv hnangv nor liuz oc, mbuo maaih hnyouv nyei fai, mbuo hiuv duqv zien leiz fai, biux mengh gorngv mbuo gengh zien-zien zaangc Tin-Hungh fai mbuo zoux leiz. Mbuo mv maaih hnyouv zaangc, mbuo yaac mv hiuv duqv zien leiz, mbuo mv haih zien-zien zaangc Ziouv, mbuo daaih zoux benx leiz. Naaic yietc nyungc mbiuv hnangv nor.